Eishomero eri niryo ryonka erya gavumenti eririkushangwa omu muruka ogu kandi riine abaana abarikugyenda engyendo ndaingwa na munonga abarikuruga omu ihanga rya Tanzania ekintu ekireeteire pafoomensi yaabo yacumbagira. Mbwenu nitubashaba mutukwatse eishomero eri rize aha sitandadi ahakuba twinemu abashomesa mwabahurira batendekirwe, twaba twine supervision nungi eishomero niripafominga nk'agandi. Hati abanyambabazi Abashomeire omu ishomero eri hamwe n'abeebembezi ababaire beebembeirwe omuny'ishengyero w'eishaza rya Bukanga bakozire fundraising batyo nikwo kurundaana miriyoni 86, ente, amabaati 300 n'ebindi bingi. Omugyenyi mukuru tikuza kushwaza nabareetera miriyoni itaano. Nibanyeta Martin Barigye, niinye leader wa PLU owa Ibanda district. Itwe nk'abanyibanda tukasharamu kuhagira Honarebo Kangwagye n'epiki egi agihereze omuntu weena owakwenda. Turikwenda ngu musiimire gavumenti ya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni munonga kandi munonga hatariho kumuryarya ahabw'okuba atushomeise nk'eihanga yatugunjura hati naitwe titwakirikujoogwa abandi bantu n'akakye koona. Emma Kandwanaho obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu, ahaire omuganda gwa miriyoni ikumi n'amabaati 300 Kandi yaasiima abantu abo ahabw'okukunda entunguuka na munonga omu by'obwegyese. Okwombeka nyowe ninkukunda kandi okwombeka omuntu omwombeki tokubaasa kora ahabw'okuba buri izooba rya Ruhanga nooba nooyombeka nangwa n'obu yaakuba eka eyaawe. Lilian nabakunda, nimumukunda, mumuhimbireho kakye, eby'okukora nimubimanya, tukaba twabirorizeho, Ruhanga abahereze omugisha, nabareetera emitwaro 50. Ndi Ruth Nuwamanya.